Ҳазҭоу амчыбжь азы иалаҳкааз ахҭысқәа рацәан, ҳҭоурых адаҟьақәа ирнылаз арыцхәқәагьы азгәаҭан. Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зҵоу атемақәеи ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Амчыбжь» аҟны. Бзиара шәымаз. Уахатәи ҳапрограммаҿ ишәҳардыруеит амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Аиааира ааигәазтәыз, 30 шықәса раԥхьа цәыббра 16 рзы Аԥсны арбџьармчқәа Мрагыларахьтәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла ажәылара иалагеит. Азин ԥшьаҭа азымхоу, мамзаргьы даҽа мзызу, ареферендум аԥшьгара адгылара змаиуз, уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Аԥхын алагамҭазы ақәаршыҩқәеи анаҩс аарҩареи, убри инаҷыданы еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәеи аарыхра уи ишаныԥшыз, насгьы анхацәа аҳәынҭқарра аҿынтәи ацхыраара ироуа атәы дазааҭгылеит атәыла ақыҭанхамҩа аминистрра агроном хада Едуард Барганџьиа ҳаиҿцәажәараҿы. Абарҭ егьырҭ атемақәеи ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Ҳдырраҭара ихадоу ахәҭахьы ҳнеиаанӡа иаҳгәалаҳаршәап амчыбжь аҩныҵҟа имҩаԥысыз иалаҳкааз ахҭысқәа. Шәахәаԥш икьаҿу ахҳәаа. Аԥсны аекономика аминистрра алаԥш шахыц иахуп ҳтәыла аҩныҵҟа еиԥш Урыстәыла абылтәы џьармыкьақәа рҿы имҩаԥысуа апроцессқәа. Анефттәи алыҵқәа Аԥсны рыхәԥс ашьҭыҵра Урыстәылатәи Афедерациаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа ишиашоу ирыдҳәалоуп. Абылтәы азымхара еиҳа аҭыԥ амоуп Урыстәыла аладатәи арегионқәа рҿы: Астрахантәи, Саратовтәи, Самаратәи, Рязантәи, Ростовтәи уҳәа арегионқәа жәпакы рҿы абылтәы зынӡа имаҷуп. Арҭ аҭыԥқәа рҿы абылтәы ахәԥса 15 мааҭ рҿынӡа ишьҭыҵит. Иҟоуп ҭыԥқәак талонла иахьрырҭогьы. Иаҳҳәарц ҳалшоит аҭагылазаашьа уадаҩуп ҳәа, аха убри аамҭазы зынӡагьы ибааԥсым ҳәа. Абас азгәаҭоуп Аԥсны аекономика аминистрра иҟанаҵаз ахҳәааҿы. Цәыббрамза 11 рзы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ауаажәларратә гәыҳалалратә еиҿкаарақәа Аԥсны ахәыҷтәы фонди Панорами Кьарази рхаҭарнакцәа дырԥылеит. Зҭаацәа зыԥхаз, мамзаргьы абахҭа иҭашәаз рхәыҷқәеи рҭагылазаашьазы иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа агәҭынчымра шаадырԥшуа лҳәеит ахәыҷтәы фонд анапхгаҩы Асида Ломиа. Лара лажәақәа рыла, ари аус аҿы ауаажәларратә еиҿкаарақәеи асоциалтә усбарҭақәеи аҵарадырреи рҽеимаданы аус руӡом. Убри адагьы атәылаҿы иҟаӡам аныда-абыда иаанхаз ахәыҷқәа ахьырхылаԥшыша аусҳәарҭа. Ари аҩыза аҭагылазаашьа зыриашо ацентр аԥҵатәуп ҳәа ауаажәларратә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа иҟарҵаз аԥшьгара Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб адгылара аиҭеит. Ари амчыбжь азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара шықәс ҿыц иалагеит. Сынтәа ари аҵараиурҭа иҭаларц азы 600-ҩык инареиҳаны абитуриентцәа арзаҳалқәа аларҵеит, дара зегьы аҭаларатә ԥышәарақәа ирхыжьын. Ҩышықәса раԥхьа онлайнла азыҟаҵарақәа мҩаԥыргозҭгьы, сынтәа даара азҿлымҳара аҭахоит астудентцәа алекциақәа раҭаашьа. Иҳәатәуп аҵара шықәс ҿыц азы алекциақәа раамҭа сааҭ бжак ишнахаз. Уи еиҳаракгьы изыхҟьаз ашьыжь амҩақәа рҿы амашьынақәа ахьырацәахо ауп. Акрааҵуеит Аԥсны араионқәа рҿы амашьына-технологиатә станциақәа аԥҵеижьҭеи. Ари цхыраагӡа дууп ақыҭанхамҩазы, рус армариоит адгьыл иқәаарыхуа. Арҭ астанциақәа аамҭа бжьысцыԥхьаӡа излауала аҳәынҭқарра аганахьала ацхыраара роуеит ирыгу-ирыбзоу аҟаҵаразы. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа атәыла амашьына-технологиатә станциақәа рҭагылазаашьа гәеиҭеит. Далагеит Гәдоуҭа араион ақыҭақәа рыла. Адырҩаҽны акомиссиа агәаҭарақәа ирыцнаҵеит Тҟәарчали Галеи рраионқәа рҿы амашьына-технологиатә станциақәа, иара убас ақыҭанхамҩа арҿиаразы аҳәынҭқарратә программала ацхыраара ззыҟаҵаз анхацәа рпроектқәеи рҭагылазаашьа гәарҭеит. Ари ашықәсазы изакәанымкәа аусура мҩаԥызгоз 36-ҩык аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа аарԥшуп. Уи иалыршахеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаҵанакуа аҟәшақәеи аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа рассоциациеи еицеиҿыркааз ареидқәа ирыбзоураны. Ҳтәылаҿы есышықәса атуризм аминистрраҿы 500-ҩык инарзынаԥшуа аспециалистцәа аԥышәарақәа ирхрыжьуеит, рԥышәа еизырҳауеит. Убри аан азин змам џьоукы русура иаԥырхагоуп. Убри инамаданы ауп есымчыбжьа агәаҭарақәа зымҩаԥысуа. Атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц иажәақәа рыла, алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит, азакәан еилазго аекскурсиа амҩаԥгаҩцәагьы еиҳа рхыԥхьаӡара маҷхеит. Цәыббра 13 рзы ареид мҩаԥган Гагра араион аҿы. Цәыббра 18 инаркны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵала Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рҭаацәарақәа аԥаратә ҳамҭақәа рызшәара иалагоит. Ҭаацәацыԥхьаӡа 20 000 мааҭ аԥара. Уахь иаҵанакуеит 5500 мааҭ есымза изауа ԥшь-категориак. Иааизакны 1150-ҩык аҳәынҭқарра иазоунажьит 23 миллион мааҭ. Ари знык ирзыршәоит Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы. Аԥхьаҟа ргәы иҭоуп 11 категориа ирыҵаркуа аветеранцәа ртәанчахәы 2-2 нызқь мааҭ аԥара ацҵара. Аџьџьаҳәа ахьыбҿа рыбжьы қәҩит аҭоурых ҭыԥ Мықә ашҭа. Цәыббра 15 рзы имҩаԥысит акультура напҟазаратә фестиваль. Уи ахәыҷқәа ҳҭоурыхи ҳкультуреи ҳҵасқәеи ирызхьанарԥшит. Афестиваль еиҿыркааит Тҟәарчали, Галеи, Гагреи, Гәдоуҭеи рраионқәа рҟынтәи аԥшьгаратә гәыԥқәа. Адгылара арҭеит Аԥсны акультура аминистрра, ақыҭанхамҩа аҿиаразы Европатәи аидгылеи еиду амилаҭқәа реиҿкаара, иара убас амлашьра аҿагыларазы жәларбжьаратәи аиҿкаара. Цәыббра 16, 1993 шықәса рзы Аԥснытәи арбџьармчқәа Мрагыларахьтәи Мраҭашәарахьтәи афронтқәа рыла аибашьраҟны иҭоурыхтәхаз аҵыхәтәантәи ажәылара иалагеит. Цәыббра мза 17 рзы аӷа Алада Гәымсҭатәи ацҳаҿы ипозициақәа ԥыххаа иқәырҵеит аԥсуаа. Ажәылара иацҵо ҳархәҭақәа Гречко иԥсшьарҭа аҟынӡа инаӡеит. Ахы иақәиҭтәын Бырцха, убасгьы аиланхарҭатә ҭыԥқәа Лекухонеи Аҩадатәи Кьалашәыреи. Убри аҽныҵәҟьа Урыстәыла атәылахьчара аминистр Павел Грачов диԥылеит Владислав Арӡынба. Аиҿцәажәарақәа цон аԥсуаа рганахьала ажәылара аанкыларазы. Цәыббра мза 18 рыҽны Мраҭашәарахьтәи афронт Аҩадатәи Аладатәи ахырхарҭақәа рыла ижәылоз аԥсуа еибашьцәа Шьрома ақыҭан рҽеиԥыршьуеит. Амшын аԥшаҳәала иаауаз аибашьцәа Аҟәатәи ауарашыршырҭа азауад азааигәара иааихьан. Убри аан урҭ ирылшеит ақырҭқәа рбаталион аруаа рҭархара. Арҭ амшқәа рзы Қырҭтәыла архәҭақәа иаҳа-иаҳа рҽахьеидыркылоз аҵыхәала, ҳаруаа ԥхьаҟа ацара шырцәуадаҩхозгьы, рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нарыгӡон. Иааркьаҿны иаҳҳәозар, абри Нижнее направление ҳәа иҟаз, Нижний мост, убра Аҟәатәи абаталион, ахԥатәи абаталион, Қәҭели Зураб дахьыҟоу, егьырҭ агруппақәа рацәаны иҟан, рызегьы уажә исгәалашәаӡом. Убарҭ ацҟатәи ацҳала ихжәылоз убра аиҳабыс сара срыман, егьи ҳбригадаҿ, актәи абригадаҿ ф-баталионк ыҟан, егьырҭ абаталионқәа Руслан Зардениа инапаҵаҟа иҟан, хәахьтәи ацҳала ижәылон. Адырҩаҽны ҳарҭ актәи алиниа ҳаизҿу, дара ҳаӷацәа ахьҭатәаз, актәи амшала уа ҳаннеи, ус нас, ус ахәрақәа зауаз ыҟоуп, егьи, аха аԥсҭбара ҟамҵакәа, егьимкәа, убра актәи алиниаҿ ҳаннеи, нас уа ҳанҿасыр акәхеит, ашьхалаҟа илбаауаз егьи ус ҳаизԥшны, нас ус планла ус иҟан. Мы заранее прошли на Гварду с боями. Когда мы прошли на Гварду, мы ещё ждали. Неделю мы ждали, нас дальше не пускали. Неделю мы ждали, и когда уже внизу нормально дело пошло, и бригада наша, значит, дала команду продвигаться после Гварды. Вот мы захватили Средний Келасури, «Путь к коммунизму», там есть колхоз. Вот. И вот эту территорию освободили, спустились к турбазе. Ҽнак иалагӡан ҳаруаа ирылшеит ақырҭқәа реибашьыгатә машьынаки абџьари аџьаԥҳани рымпыҵахалара. Ҩымш рыла иҭархан Қырҭтәыла аруаа 50-ҩык, ихәыз 200-ҩык иреиҳан 20-ҩык тҟәан. Аԥсны ар рымшынтә мчқәа иааныркылеит Қырҭтәыла аӷба. Арҭ амшқәа рзы аԥсуаа ирцәыӡит 17-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Дҭахеит ажәабжьҳәаҩ, афольклорист Мирод Гәажәба. Ақырҭқәа иԥыржәаз ҳтанк иҭаблит ԥшьҩык ҳаибашьцәа. Аидыслара ӷәӷәақәа цон Аԥсны мрагыларахьтәи афронт аҿгьы. Урҭ амшқәа рзыҳәан аибашьыгатә ҳаирпланқәа аӷбақәа рхы иадырхәозма ақырҭқәа? Рхы иадырхәон, иаарымазгьы рхы иадырхәон. Убри амҩа аартны, егьи, уи иаҳгарын Аԥснытәыҟа даараӡагьы ацәыӡра ҳауан, избанзар, аӡәымзар аӡәы дызмиз. Владислав Григори-иԥа Арӡынбагьы дысзасит, Мираб иҟоу абра, ирҳәо иалагеит, амҩа ауртит, егьи акы шәацәымшәан, Владислав Григорьевич, ишахәҭоу иаҳкуп, ҳаԥсуа зегьы абра ҳақәтәоуп аниҳәа, суҳәоит, акы еиԥш акы, абас, абас, дигәырӷьеит, игәыгьы шьҭнахит, абас анырҳәа игәы канажьуан, хәҭамкәа, аха ибжьалагьы егьи иаргьы дкархан дшаазгьы ибзиан дцәажәеит, ибзиан дҳацәажәеит, уи дансацәажәозгьы изыӡырҩуаз аҷкәынцәа зегьы ргәы шьҭнахит. Ас аиҳабы дҭалан данҵаауа иҟоу егьи аниҳәа. Аиааира амш иаҳа-иаҳа иааигәахон. Ареферендум амҩаԥгаразы аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы рҭагалара амч амам ҳәа азырыԥхьаӡеит Ацентртә алхратә комиссиа хадаҟны. Азинтә шьаҭа азымхо, мамзаргьы даҽа мзызу ари аԥшьгара адгылара замамыз. Уи атәы ҳанҵамҭа ҷыдаҿы. Ишәыԥхьаӡома шәара ихымԥадатәны Аԥсны Ахада иҿҳәара нҵәаанӡа алхрақәа рымҩаԥгара? Абас азҵаара ықәыргылан. Ареферендум амҩаԥгаразы аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы рҭагалара амч амам ҳәа азрыԥхьаӡеит Ацентртә алхратә комиссиа ахадаҟны. Уи аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит иарбаз аҿҳәара ҩымыз ирҭагӡаны иақәнагоу адокументқәеи анапаҵаҩратә бӷьыцқәеи ахьрыдрымгалаз инамаданы. Ҩымз аинициативатә гәыԥ ирыман аамҭа 10 нызқь реиҵамкәа Аԥсны атәылауаа рышәҟәқәа рнапы аҵарҩырц, аха Аԥсны аҳәынҭқарра алхратә комиссиахь ахадарахь ареферендум амҩаԥгаразы иазыԥҵәаз ҩымзтәи аамҭа иахәҭаз ашәҟәқәеи анапынҵаратә бӷьыцқәеи иахьаднамыргалаз азыҳәан, Аԥсны аҳәынҭқарра алхратә комиссиа ирыдыркылеит ақәҵара, иаанкылазарц анапынҵақәа реизгареи иаԥыхазарц аинициативатә гәыԥ аусура. Иара ареферендум аԥшьгаразы иқәыргылаз азҵаара азинтә шьаҭа азхом ҳәа азылыԥхьаӡоит азиндырҩы, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Фрида Лазба. Во-первых, меня удивляет постановка вопроса, потому что вопрос о том, необходима ли досрочная отставка президента, он, на мой взгляд, с точки зрения правовой именно, не является корректным. Потому что в соответствии с законом о референдуме на референдум могут выноситься вопросы государственной важности. При этом не могут выноситься вопросы, связанные с изменением конституционного строя, нарушением прав человека и так далее. Но всё-таки высшей юридической силой обладает Конституция. Статья 64 Конституции говорит о том, что вопросы отстранения президента от власти решаются парламентом на основании заключения Конституционного суда. Если бы вопрос был бы поставлен как-то иначе, может быть, его можно было бы вообще сейчас и обсуждать. Но, на мой взгляд, этот вопрос вообще был некорректен с юридической точки зрения. Он неконституционный. Анализ, наверное, будут делать сами инициаторы. Граждане имеют право проявить инициативу и вынести на вопрос референдума вот те вопросы, которые предусмотрены законом. Но при этом они должны соблюдать процедуру, собрать необходимые документы. Вот почему это не было сделано? Может быть, знаете, как говорили опытные профессионалы в области революции и вообще борьбы за права, что, может быть, узок круг этих революционеров и страшно далеки они от народа. Возможно, если они более корректно будут ставить вопросы и будут ставить вопросы, которые, ну, не идут вразрез с Конституцией, возможно, они найдут поддержку общества. Но ведь наше общество достаточно образованное. Сейчас у нас каждый второй юрист. И, наверное, люди могут для себя ответить на вопрос, что это. Поэтому я бы пожелала всем гражданам, кто чем-то недоволен. Это нормальная ситуация, так не бывает. Бывают ошибки, власть тоже может быть допускать их, и граждане могут допускать. Это нормально. Просто надо терпимее относиться друг к другу и понимать, что строительство государства очень сложное явление. Еилкаауп азинтә ҳәынҭқарра аргылараҿы аполитикатә еиҿагыларақәа аҭыԥ шрымоу, аха аҩныҵҟатәи аибарххарақәа ирыдгыло рхыԥхьаӡара рацәоума, иадгылома уи ажәлар? Валери Бигәаа ареферендум амҩаԥгара аҭахым ҳәа азиԥхьаӡоит. Аҵарауаҩ игәаанагарала, атәыла ахада имоу аҿҳәара нҵәаанӡа иус анагӡараҿы ԥынгыла иҭатәым. Иара ишазгәеиҭаз ала, дасу инапы злаку аус ишақәнаго инаигӡар, атәыла аҿиара алзмыршо азҵаарақәа реиҳарак аԥыххоит. Азҵаара ашьҭыхра иахьа иаҭахым. Избан, ани ауаа рааԥсара мацара акәым. Ажәлар еилыркаауеит иҟоу, адунеи аҟны иҟоу аполитикатә процессқәа ицо. Аҵара змоугьы измамгьы еилыркаауеит зегьы. Аҵара змоугьы ани аҵара змоу дизҵаауеит, иҟоузеи, дад, ҳусқәа шԥацо ҳәа. Избан? Абри ҳара иаҳхьымсуа шәаабоит, адунеи аҟны ицо апроцессқәа зегьы ҳхысуеит. Ҳхысуеит ҳара, ҳхысуеит. Ҳхымсуа акгьы ҳазымбазар, ҳара ҳанхарҭа абри Аԥсны, ҳәап, аԥсабаратә ҭагылазаашьа убас иҟоуп. Ажәытәгьы аҿатәгьы ианакәызаалакгьы ҳара ажәлар реиҿаҳарҭаҟны ҳанхон, ҳанхоит иаҳагьы, иахьагьы. Хәыҷык апрезидент иҟны саргьы исымоуп агәынамӡара. Иарбан уи? Апрезидент Аԥсны дахагылоуп. Ажәлар дырхагылоуп, рымаҵ иуеит. Ами? Хәыҷык зны-зынла иахьаҭаххогьы ыҟоуп. Инапы ахьыдиқәшәартәгьы иқәикшароуп. Уара шәаагыл ҳәа иуҳәароуп. Агәра ргартә еиԥш иуҳәо. Ари интеллигентуп, абас аԥсуа интеллигенциатә ҭаацәара дааӡеит. Ус иҭахым аҟаҵара, излазбо ала, егьилшом ауаҩы, ицәа иалам, ишьа иалам зҳәаз еиԥш. Иахьа ҳара абри аинтеллигентра арбара аха ҳамам, аус аауроуп. Дасу иҭыԥ аҟны дгылазароуп. Президент президентзароуп, анхаҩы дынхаҩызароуп, аинтеллигент дасу иус наигӡозар, убысҟаноуп аҳәынҭқарра аныҟаҳҵо. Ҳзыҿцәажәоз ауааԥсыра иазгәарҭон арҭ аԥшьгарақәа зегьы ҳшыдмырӷьацо, ажәлар уи ишазыразым рҳәон. Ахада ԥырхага имҭаӡакәан ҳивагыланы аус ҳур, алҵшәақәа шубарҭахоз азгәарҭон. Да, иашоуп, аҩныҵаҟа аилибамкаара ҟамлар ҟалаӡом, аҭаацәаҿгьы аилибамкаара ҟалоит. Ажәлар зегьы урхагылан аусура уигьы имариоу усӡам. Есымша аиҳабы дыԥсахуа, аиҵбы дыԥсахуа, даҽаӡәы, даҽаӡәы дусиааилагьы рызегьы хықәкык, хықәкык рымоуп, аха ус ала аҳәынҭқарра ԥхьаҟа изцаӡом. Ари шьҭахьҟа ҳазго усуп. Уи сара сыбжьы заҳауа, аефир аҿы изаҳауа, рызегь ажәлар срыкәхшоуп. Абзиара рыӡбаат, абзиара рԥыхьашәаат, аха са сганахьала, иара сыкәша-мыкәша иҟоугьы убри иазыразӡам иахьатәи имҩаԥысуа абри апрезидент, иахьа иус уӡбо, са исҭаххар, иус зыӡбо даҽаӡәы иҭаххар, ажәлар иалырхыз далырхит. Дахьынӡаҟоу дыҟазаат, аус идыруаат, иашаҵәҟьаны апрезидентгьы ара усгьы ҽеила аус иаҳмыруӡеит. Ҽеила аус дҳарур, дара нас ҳахнарго рбап, нас уаҵәашьҭахь аамҭа мааихуеи, уаҵәашьҭахь аамҭа анааи, убасҟан иҽазыҟаиҵаат изҭаху. Пицундатәи аусгьы убри рҳәоит. Пицундатәи аус арххара аҭахӡам. Сара атуризм аҿы аамҭала аус зуан, убри акәша-мыкәша уахь, вообще уахь дҭарҵаӡомызт. Ҳахьынтә џьара иаҳбазар уиоуп, атерриториа. Уа асанаториа ыҟоуп, асанаториаҿы, нас, уаантәи ауаа ҳгалон, егьиуан. Изхысҳәаауа, уи ҳара ҳпартниор ҳаивагылароуп, ҳаидгылароуп, уи адгьыл Аԥсны иазынхоит, егьа убра акыр гылан агьына ҟарҵаргьы, Аԥсны иазынхоит, абжьгьы ицаӡом. Ҳбақәахьеит апрезидентцәа, нас, шаҟа иҟалақәахьеи жәдыруеит, шаҟантә, ҩынтә, хынтә, ԥшьынтә, абас аԥсахрақәа аан. Абри ҳара шықәсыла 10-ҟа ҳашьҭахьҟа ҳагоит абри. Уи акы, аҩбатәи исҭаху исҳәац убриоуп, ҳара абыржәы адунеи ҳакәша-мыкәша иҟоу ҳазҭагылоу аамҭа азыҳәаны убри иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагом. Ҳҩызцәа ҳахьтәоу апарк аан ҳаԥсы ахьаҳшьо, убра зегьы-зегьы, нас убриоуп иаҳҳәо, абыржәы иҟоу, абра ҳаԥсҭазаара, ҳаԥсынра иҟоу, нас адунеи иҟоу зегьы ҳаламцәажәар ауӡом уажәы ицо. Иаҳҭахы-иаҳҭахым, нас уи ажәытә иҟан, нас ари асоиуз анаҟаз усҟан ҳазхәыцӡомызт, нас аԥсҭазаара бзиан, иаҳа зегьы-зегьы усҟан ҽаамҭан, уажәы ҽаамҭоуп. Убри азыҳәан убри ҳазхәыцуеит, ҳахәаԥшуеит, адунеи иҟоу зегьы ҳа ҳполитикцәаӡамызт, ҳагьполитикцәаӡам. Ҳара, нас, нас ажәлар рхылҵыз, ажәлар аԥсуаа рышьҭа ҳауп абарҭ, ҳара, аха убри хәыҷык иҳазымхәыцыр амуит. Ҳазхәыцуеит зегьы, ҳалацәажәоит, шьжьымҭаноума, шьыбжьоноума, хәылбыҽхоума, ателевизор аҟноума, зехьынџьара ҳахәаԥшуеит. Зехьынџьара иҟоуп адунеиқәа рҟны алхрақәа, апрезидент иалхра, апарламент алхра, иҟоуп зегьы. Аха убригьы ажәлар ианалырхлакгьы, ианахәҭоу, ианаамҭоу ҳәаны, убри даара иаҳҭахуп убыс иҟаларц. Убри ареферендум, нас иазхаша ажәлар рахь рзеизымгаз, ажәлар хәыцуеит аԥхьаҟа, аиҳараҩык. Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи реидгыла аҳәамҭа ҟанаҵеит. Уаҟа иазгәаҭоуп аоппозициатә мчқәа ареферендум ахьырзеиҿымкааз раԥхьаӡа иргыланы, ажәлар дара рыгәра шырымго шаанарԥшуа, анапаҵаҩрақәа рхыԥхьаӡаразы ражәа анырзынамыгӡа, аҿагыларатә акциақәа рахь ауаа рааԥхьара ҭакԥхықәраданы ишырыԥхьаӡо. Убри аан Аԥсны аполитикатә партиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи азҵаара ықәдыргылоит, иабаҟоу еизыжәгаз анапаҵаҩрақәа, ареферендум амҩаԥгара аԥшьызгаз ауааԥсыра дырҟьалоит ҳәа азрыԥхьаӡоит. В любом обществе есть люди, которые не согласны с действием действующей власти, ну, оппозиция, так скажем. Но мне, как гражданину, как члену Общественной палаты, всегда интересно, какая часть общества, какое количество людей не согласно с этим. И отсюда вытекает, наверное, закономерный вопрос, почему референдум не состоялся, почему не было оглашено количество людей, где эти подписи и почему оппозиция, часть, вернее, оппозиции, призывает к проведению акций протеста. Ну, наверное, с моей точки зрения, подобного рода высказывания не должны звучать. То есть фактически люди не пытаются решить текущие проблемы государства в рамках закона, а наоборот создают напряженность и создают проблему. С моей точки зрения, такой подход недопустим. Ну, с моей точки зрения, для того, чтобы общество оценивало объективно ситуацию, эти списки необходимо огласить. То есть количество собранных подписей необходимо огласить. Это было бы и правильно, и политически выверенный шаг. Но с учетом того, какой вопрос звучал о недоверии к действующему главе государства, выходит, что так. Конечно. Ну, вообще я не против референдума. Есть такие вопросы возникают у народа, когда нужно именно провести через референдум. Что такое референдум? Референдум — это всенародное голосование. Вот сейчас нам нужно это всенародное голосование? Я считаю, что нет. Вообще, априори считаю, что не надо сейчас никакой нам референдум. А потом, знаете, вот вопросы какие. Ну вот что сделал этот человек, наш президент? Недостойно себя повел, ведет, или же там предал родину, или еще что-то такое ужасное, или болезнь какая-то у него страшная, слава богу, здоров. Ну, я считаю, что это, ну, не своевременно, не нужен. Этот вопрос просто сейчас не нужен. И что удивительно, народ тоже это осознал и не поддержал вот этот референдум. Остался год такой вот нашей жизни, год, а через год у нас начнутся выборы. И тогда уже и они, и мы все, ну, видимо, изберем такого президента, который нас устроит. Аԥсны Ахада иҿҳәара нҵәаанӡатәи алхрақәа рымҩаԥгаразы ареферендум алыршара азҵаара ықәыргыланы аоппозициатә мчрақәа имҩаԥыргаз амитинг аҿы лаҵарамза 30 рзы. 36-ҩык рыла ишьақәыргылаз аԥшьгаратә гәыԥ ашәҟәы иҭагалан ҳазҭоу ашықәс рашәарамза 4 рзы Ацентртә алхратә комиссиа аҟны. Амитинг аҿы иара уи ашьҭахьгьы ари аҟара зыӡбахә рҳәоз ареферендум адгылара маиуӡеит. Избан, уи иазхәыцтәзар ҟалап. Аԥхын алагамҭазы ақәаршҩқәеи анаҩс арҩареи, убри инаҷыданы еиуеиԥшым ахәаҷамаҷақәеи аарыхра ианыԥшит. Аџьықәреи иара убас еиуеиԥшым ашәырқәа аахарнаҭеит зыӡбахә ҳамоу аԥсабара цәырҵрақәа. Аҭагылазаашьа аҭышәнартәаларазы анхацәа аҳәынҭқарра аҿынтәи ацхыраара ироуа атәы дазааҭгылеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра агроном хада Едуард Барганџьиа ҳаиҿцәажәараҿы. Сынтәатәи аԥхынра, ишдыру еиԥш, даара ишоуран. Арҩарақәа ҟалеит, уи хымԥада анхацәа ԥырхага рнаҭеит. Сынтәа азыҳәан аџьықәреи шаҟа планс ишәымаз, аҭагалара шәыплани иҟало алҵшәақәа еиқәшәома? Аԥхьа иаҳҳәап, ҳара иҳамаз аплан алаҵара. Аплан иҳаман 1000 гектар, илаҳҵеит 1000 гектар. Аха убри алаҵара азын иҟақәаз агхақәа, уи ҳара иаҳхараӡам, хәыҷык игәианны иалагеит ацәаӷәара, аӡыс аамҭа ақәшәеит, инаскьеит аамҭа сынтәа алаҵара, иара ус ақыҭанхамҩа аусурақәа зегьы мызкы наҟ инаскьеит. Ҵыԥхгьы убыс иҟан, сынтәагьы убыс иҟалеит. Убри азы алаҵара аамҭагьы хәыҷык инаскьаны иаанхеит. Нас абри илаҵаны ҳаналга, хәыҷык аџьықәреи ианазҳа, ақәоура иалагеит, аӡхыҵрақәа ҟалеит, илаҵаз аџьықәреиқәа аӡы рыҵалан, иахьаӡәӡәаз, иахьагазгьы ыҟоуп зынӡакса. Иааидкылан храионк, Очамчыра, Тҟәарчал, Гагра, 180 гектар рҟынӡа аӡы зыҵалаз, ибжьнахыз, илаҵаз иагеит. Убри аамышьҭахь, нас ҳара, шәа ижәдыруеит, ишыҟалаз ари арҩарагьы аамҭа ааит. Арҩара аамҭа анаа, нас иҵысит абарҭ ахәаҷа-маҷақәа. Ахәаҷа-маҷақәа ҵысын, абри Џьықәреи иаԥырхаганы иҟалеит. Убри азыҳәаны иӡбын ахәшәтәра араионқәа рзы, изоушьҭын иаҭахыз ахәшә, убри еиҳарак иахьыҟаз, иахьаԥырхагахаз абри Гәылрыԥшь араион, Очамчыра араион, Гал араион рҿы имҩаԥган ахәшәтәра. Ахәшәтәра мҩаԥган, абри ҳара араионқәа рҿы иҳамоу сельхозтехника ҳәа МТС ҳәа зышьҭоу, убырҭ рыла, убырҭ рымчала араион иаҭахыз, убри аусура азын иаҭахыз аҟәрышь араионқәа иршәон. Уажә иаҳҳәозар, Гәылрыԥшь араион 500 гектар рҟынӡа убыс ирыхәшәтәит убри аџьықәреи илаҵаны иҟаз. Очамчыра 300, Гал араион 300 гектар. Убарҭ, ишысҳәаз еиԥш, иаҭахыз ахәшәқәа зегьы абрантәи араион аминистерство аҟынтәи, ҳқыҭанхамҩа аҟынтәи аминистерство хәыда-ԥсада ирыҭан, ирзоушьҭын. Анхацәа уа араионтә администрациақәа рҿы инеины иадҵаалозма, ишԥаҟаз абри изҭахыз ҳәа, мамзаргьы ус асиа рымазма администрациақәа рҿы, ишԥаҟаз убри апроцесс? Уи уажәы Аԥсны зегьы уалаганы усхәшәтәуеит ҳәа уалагар узалагаӡом. Ус уҳәозар, локально иаҳа иахьрацәаз, иахьалагаз, убрагьы убырҭ абарҭ араионқәа аҟынтәи иадҵаалон администрациа, администрациа адҵа рырҭон, абри асельхозтехника рхы архәаны, убыс амҩа ҿықәқәа, уи адсу иара иуҭраан иҭаланы изыҟаӡом, аха иара иахьыҟаз, иахьынтәыҿиоз, иахьаҭахыз, уи есышықәсагьы ҟарҵоит, иҟаҳҵоит, ахәшәгьы ираҳҭоит, уи азы ара ари араионқәа, исҳәаз акәым, Гаграгьы иҟан, Гәдоуҭагьы иҟан, Аҟәа араионгьы иҟан, зехьынџьара аус руан, ирыман иаҭахыз амаругақәагьы, ахәшәгьы зегьы, уи азы агха ааӡамызт, ирыман. Абри иазку атемала лассы-лассы апостқәа ҭаргалоит асоциалтә ҳақәа рҿы, ауадаҩра ҳазцәырҵит ҳәа анхацәа роуп изыҩуа, ахәшә ақәҭәаны инырҵәатәуп ҳәа, аха уи иаҳдыруеит, ахәшәыла мацара уи шузнамырҵәо, иара убри ахәшә егьырҭ аҵиаахқәагьы ԥырхага рнаҭоит ҳәа анызҵогьы ыҟоуп. Иабанӡаиашоу убри, аҭагылазаашьа шԥаԥсахтәу, егьырҭ аҵиаақәагьы ирԥырхагамхо, акәты иаҳа имаҷхо, ахәаҷамаҷақәагьы иаҳа имаҷхо? Имаҷхо ҳәа уи иара иумыхәшәтәыр, уаҿамгылар, ахәшә ҟаумҵар, имаҷхаӡом, иҿиоит. Уи ус уҳәозар, абри ахәшәтәра ианаҿу ашьхақәа, аҽхымцақәа ирԥырхагоуп. Убри адырра рыҭаны мышкы шыбжьо иҭакны, значит, иамами, иҭымҵуа иҟаҵо, ус иааицәажәаны ақыҭа аиҳабыс иҟоу, анхацәа ахәшәтәра имҩаԥызго, ус еидгыланы убри ҟарымҵар, уигьы аԥырхага амоуп, уи усгьы ахәшә уи зегьы ирԥырхагоуп, амцхә ҟауҵар, нас иара ианаҭаху иҟауҵароуп, ари цырак убеит ҳәа, уҩуа уцаны, ҳанҵәеит ҳәа уҳәар, ус акәӡам ишыҟоу, абри иҟоуп агәаҭара, урысшәала уҳәозар, мониторинг. Иара хәыҷык ирацәаны ианаҟалак, убысҟаноуп ианыхәшәтәу. Ари иара ус иҟоуп, абри ахәшә, абри амармалташьатәы ҳарак уи акәын ҳа ҳазҿыз, апроблемас иҟаз, аха сынтәа уиаҟара уи апроблема ыҟаӡам, иара уажәыгьы хәыҷ-мыҷқәак цәырҵит, аха урҭ ушьҭа аԥырхага уиаҟара ыҟаӡам, урҭ ушьҭа ашьха иҟан, ари ашора бзиа ирбаӡом, ашьха иҟан, уажә илбааит, абри аҽыҵәахра, аӡын ахыҵысра ҳәа уброуп ишыҟоу. Убри ахәшә, убри зны амоуп, ианухәшәтәлак зны 18 мшы, 20 мшы аус ауеит. Абри изықәҭәаз ԥсит, аха уи имаҷзар, ари 20 мшы, аҩыза ахәшәқәа ақәҭәара, уи алшарагьы ыҟаӡам, уигьы узыҟаҵаӡом, ианхаҩгьы изыҟаҵаӡом. Убриоуп изаҭаху, абри урысшәала уҳәозар, мониторинг ҳәа захьӡу убриоуп, заҟа хәыҷык ирацәаны ианыҟалак, убысҟаноуп ианақәҭәатәу. Убри зегьы еихәаԥшны, иахәаԥшны, ишаҳәо еиԥш, дасу иара иаҭаху, иаго анормақәа урықәшәаланы иҟауҵар, ҳара, ус иуҳәозар, абри атәым милаҭқәа ҳҟазшьа, ҳҭагылазаашьа азҵаара анықәгыла, абри изы лҵшәа џьаргьы иҟамлаӡац атәым ҳәынҭқаррақәа ҳәа убри изырыԥхьаӡеит ҳара ҳАԥсны абри амармалташьа аҿагыларазын. Уи изыҟалаз шәасҳәоит. Убригьы ҳара ацхыраа ҳауеит, Урыстәылантәи, ҳәынҭқаррантәи иҳадгылеит, ахәшәқәа ҳарҭеит, абарҭ лаушқәа ҳәа захьӡу урҭ ҳарҭеит, ирацәаны абри ак ҳагымхо, убранӡа ацхыраа иҳарҭеит, уи азы ҭоуп ҳара ҳҳәоит, аха ишыҟоу жәдыруама, ари мармалташь атәы алҵшәа заҟалаз иҵегьы абри ҳара араионқәа жәдыруеит, ауаа еиқәшәаны, еизганы икны иҳадаҳкылон. Убри ҳара иаҟаҳҵаз алҵшәа рацәаны иоуит. Избан уҳәозар, ари кьылак мармалташь 1000 цыра ыҟоуп. 1000 цыра, уажә кьылак. Иара ҿиозар, акы, 300, 350 кәтаӷь шьҭанаҵоит. Ҩынтә-хынтә ишьҭанаҵоит акәтаӷь. Абри зегьы шәыԥхьаӡеи, заҟа ыҟоу, ҳара 8 тоннак, 7 тоннак, 6 тоннак рҟынӡа шықәсыла иҳадаҳкылон. Убри ала ҳара аус еимаԥаҳгаз абра ақыҭанхамҩа аиҳабырагьы, аспециалистцәа зегьы ижәдыруеит, усҟан ателехәаԥшрагьы есымша дырбон, убра ҳнеиуан, ауаа иааргон аԥхьа, ирҭахӡамызт ауаа, аха нас иара алҵшәа анаҟала, иара аҟәрышьгьы 1000 мааҭ кьылак азы ҳшәон, ауаа хәыҷык аҟәрышьгьы ҟарҵеит, зегьы ирбеит ари ишаҭахыз, ишаҟаз, убри азы даара алҵшәа бзиа алҵит. Убри ус исыԥхьаӡоит сара. Арҩара иҟалази иара егьырҭ аԥсабара цәырҵрақәеи, абра абыржә зыӡбахә ҳамаз зегьы, хымԥада, ақыҭанхамҩа аханаҭеит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аџьықәреи мацара акәӡам, иара егьырҭ ашәырҵлақәагьы аҭагалара, аҽаҩра иаԥырхагахеит. Убри аџьармыкьаҿы ахәқәа ирныԥшуама, насгьы аекономика шаҟа иаԥырхагахаз атәы ҳалацәажәап. Аџьықәреи атәы ҳҳәеит, 45% ахаанаҭахеит сынтәа абри иҟалаз арҩара. Нас абри ашәырқәагьы ирыхьит, ахаа роуит, ахәырма каԥсеит, егьырҭ иҵегьы ашәырқәа иаҟаз уаҩҵас иҟамлеит, аӡы аназымха иҩеит, иагхеит. Уи ус уҳәозар, ари аџьармыкьаҿы ахәгьы шьҭыҵуеит. Иара ианмаҷу ахә ахаангьы шьҭыҵуеит. Иара ҳаззыԥшыз ҟамлаӡеит. Убри азы наҟынтә иааргоит, атәым ҳәынҭқаррантә иааргоит, егьиуеит, ҵыԥх ижәдыруеит, аџьықәреигьы аҟаӡамызт, уи ахә шьҭыҵит, уажәыгьы ахә шьҭыҵ иҟоуп, ишышьҭыҵыз ус иҟоуп, иагьагымхаӡеит. Сынтәа ҳаздырӡом макьана, значит, ус исҳәаз 45% роуп ишыҟоу, аха иҟалогьы ҳаздырӡом, наҟынтә иаагатәуп, уи адагьы ара ҳара ҳазхара ахаангьы есымша иаҳзааӡаӡом, уи иааргозар акәхап ара аус зуа, иадгылоу убри аганахьала аус зуа, аҳәынҭқаррагьы иаҭаххар, убри иазхаӡом, егьи абрантәи информациа ҳаур араионқәа рҟынтәи, урҭгьы адгылара ҟарҵоит, ирҳәеит, иҳашәҭ, ҳара иаҭаху заҟа аҭаху ҳәа, ҳара еиҳарбоит, абиуџьет ааны, аплан ааны, убри ауаа иҳрыцхраароуп, ажәлар ҳрыцхраароуп ҳәа, убри азы азҵаарагьы шьҭыҵхьеит, убри азы алацәажәарагьы ыҟаны, убра аиҳабыраҿы аизарақәа рнаҟазы убри азҵаара шьҭырхны иҟан. Ҳаиҿцәажәара ҳалагаанӡа ишәҳәеит, агәҭакқәагьы рызҵаара шьҭаҳхып ҳәа. Аҭагылазаашьа зеиԥшроуи амандаринақәеи, нас ҳара ҳҳәынҭқарраҿы зегь реиҳа аҿиара змоу амандаринақәеи арасеи? Ҵыԥх аҽаҩра бзиан, иҟан ирацәаны. Ари амандарин ашықәс быжьнажьуеит. Шықәсык ибзианы иҟазар, егьи иааиуа ашықәс азы имаҷны иҟалоит. Аха абри уажәы конкретно ҳамҳәозар, ус абри арҩара, абри иаԥырхагахеит ҳәа уҳәартә иҟаӡам, иаԥырхагахеит хәыҷ-мыҷқәак, аха иара ус мандарина, макьана ҳара иҟало ҳаздырӡом, убри акомиссиа ԥҵаны, абра аминистерстваҿы, араионқәа рҿы зехьынџьара ицаны, иҟоу, заҟа ҟало, иҳамаз, ҳазықәгәыӷуаз аҟынтәи заҟа ҳауа, убри абри амза иҭраӡаны иҳауеит, аинформациа иҳауеит араионқәа рҟынтә. Ҳара сатәы, уи аҽаҩра сынтәа имаҷуп. Изыхәшәтәыз, иадгылоз, иахәаԥшыз ироуит изыԥшыз. Уи уажәы ҵыԥх уажәааны араса иаԥсазар, 80 мааҭ, 60 мааҭ рҟынӡа икаихьан сынтәа, 140, 120 мааҭ рҟынӡа ихалахьеит ахә. Иҟоуп, иаҳа еиӷьуп ҵыԥх ааижьҭеи, сынтәа убри араса аганахьала иуԥхьаӡозар. Анхацәа русгьы алҵшәа иоурц азыҳәан, аҳәынҭқарреи анхацәеи еидгыланы аус еицырур, усҟангьы иҟалоит. Хәыҷык анхацәагьы абри адгьыл аҟны ақәырхра иазцәхьаҵуа иалагеит. Ари уажәы амхыла иҵозар, уи ахә шәатәуп, ацәаӷәара, алаҵара, нас иара ирашәатәуп, арҵәыга аҭатәуп, абри зегьы аниԥхьаӡа, значит, иара абри иаарихуа иаԥсаӡам аҟаҵара, абна џьармыкьа аҟны иааихәар, иаҳа имаҷны инихуеит аҟәрышь. Егьыс арахә змоу. Уи ҟаиҵароуп, ҟаимҵаргьы уӡом, арахә уи аҟашәа аҭахуп, егьи аҭахуп, аха ацхыраагьы аҳәынҭқаррагьы абас иӡбаны ирымоуп, ҳаԥхьаҟа абра асельхозтехника ҳәа иҟоу араионқәа рҿы зехьынџьара асельхозтехника ыҟоуп, убра абыржәы ирбаны иҟоуп, ҵыԥхцәагьы иҟан, ҵыԥх хәыҷык иманшәалаӡамызт, иҟамлаӡеит, аха сынтәа иарбоуп, сынтәатәи аплан ҳаԥхьаҟа иааиуа иарбоуп, убра урҭ асельхозтехникақәа амыругақәа рахәара, апокрышкоума, аккумулиатороума, абри иаҭаху аихацәамоума, абарҭ зегьы абра рбиуџьет аҟны иарбоуп, араионқәа зегьы ироуеит, убри иаҭаху ала дара уи адҵа рымоуп, ирҭаху абрахь иаарҭирц асиа, нас абра абиуџьет ҳаԥхьатәи анаҟало идыртәаны ирырҭарц азы убас иҟоуп, азҵаара ақәгылоуп. Нас ари абылтәы ишьҭыҵыз ахә, уи арахь иалымԥшра уӡом анхаҩ изы. Уи ацәаӷәаразыны ҵыԥх сынтәа иаҳа имаҷны иҟаз сынтәа ҳаԥхьа ишьҭыҵуеит. Убригь хәыҷык, убри азҵаара ақәгылоуп, аҳәынҭқарраҿы иқәгылоуп, убраагьы ацхыраа ҟарҵарц, анхацәа ирыцхраарц хәыҷык иара абылтәоума, егьиума, абарҭ дара рхахьы иганы, ирыцхрааны, иманшәаланы иҟаларц убас азы ирымоуп аплан аҿы. Еиҳарак уи ацәаӷәара. Ацәаӷәара, алаҵара зҳәаз еиԥш, убарҭ, нас, егьыс, ус уалацәажәозар, сынтәа ижәдыруеит, ицоит ари ақыҭанхамҩа арҿиара апрограмма иҟоу. Убри апрограмма иҟоугьы ақыҭанхаҩцәагьы ацхыраара роухьеит ирацәаны. Уи апрограмма абри аиҭаҳара, аҵиаақәа, иашьаҳақәа, адаҷқәа, убырҭ зегьы абра аплан аҟны иарбаны иҟоуп, 100 миллионк рҟынӡа сынтәа иарбоуп. Нас иҵегь уажәы ҳара ираҳҭахьеит ақыҭақәа, араионқәа рҟынтәи анхацәа амыругақәа. Абри малая механизациа ҳәа, значит, изыхьӡу амеханизациа хәыҷы, значит, 28 трактор, мини-тракторқәа раҳҭахьеит, анақәа, мотоблокқәагьы ираҳҭахьеит, 65 рҟынӡа мотоблокқәа раҳҭахьеит ишаны. Ус ирацәаны ацхыраара ақыҭа анхамҩа изы анхаҩцәа рҿы аҟаҵара иаҿуп аҳәынҭқарра аусура. Ҳаԥхьа иҵегьы иацырҵараны иҟоуп 100 миллионк ыҟазар сынтәа, ҳаԥхьа 150 миллион рҟынӡа ус иазгәаҭаны иҟоуп. Убри адкыланы иҟалар, иҵегьы еиҳа ирацәаны анхаҩцәа ироуеит ацхыраара, ақыҭа аҟны аус зларуаша, иҟарҵаша. Ус иара абри апрограмма даара алҵшәа аманы иҟоуп, ауаа иазҿлымҳаны иҟоуп, абри аӡәы ианиоулак, аӡәы игәыла аус алаҩошәа анибо, ари иаргьы, значит, дашьҭоуп, иҭахуп, убыс еиҿаԥшны, еиҿарԥшны егьины, абас ауаа анхацәа иалагаланы аҩны, рқыҭа аҟны аус руртә еиԥш аамҭа ус иҟалароуп, сара ус ауп ишысыԥхьаӡо. Абри ала ҳдырраҭара хыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, џьаргьы ииашәымган, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.